wid tid d-yettwalin akka lawan-agi, anda ma tebɣum tilim, azul, wansuf yes-wen, yes-kunt ɣer tedwilt Tigmi, ara d-yettuɣalen yal tikkelt ɣef tiliẓri n TQ5. Aṭas n yisental ara yilin, aladɣa di tgemmi. Ilmend n wayagi, nerza-d ɣer taddart n At Buyeḥya i d-yezgan di temnaḍt n At Dwala, ɣer yiwen umyaru deg iẓeḍwan n tmetti, akken daɣen d win iqeddcen di tgemmi s waṭas. Akken ad nesqerdec awal-nneɣ ɣef tala d wazal-ines di tmetti n Leqbayel. Ssarameɣ deg waṭas yid-wen ara ɣ-tebɛem, u ad tesɛeddim lweqt igerrzen yid-neɣ. D azal meqqren sɛant tliwa ɣer Leqbayel, imi cuddent yal ass ɣer wayen yelhan. Qqaren-d d lfal yelhan. S waya ara nɛeddi srid ɣer inebgi n lḥerma, Mass Ḥimar Ali Ben Ḥmed. Azul fell-ak, ansuf yis-k akka gar-aneɣ. Azul, s lferḥ meqqren i d-rriɣ i leɛraḍa-agi-nwen, i inebgi-agi-nwen. Leqdic i tqeddceḍ d ayen igerrzen mliḥ mliḥ, afud igerrzen, nefreḥ yes-m aṭas aṭas. Tessawleḍ-aneɣ-d, aql-aɣ nerra-d ad nefk ciṭ uburuy, leqdic-agi ara nqeddec, ulamma d ulac i nesɛa, ad t-nefk i lɣaci ad sfaydin. Tanemmirt s tussda, ula d nekkni nefreḥ s waṭas imi telliḍ akka gar-aneɣ. Mass, ma nebda-d awal-nneɣ ɣef wayen yerzan tala, akken neẓra d tin yesɛan azal meqqren di tmetti taqbaylit, akken daɣen ulac taddart mebla tala. Ma tzemreḍ ad aɣ-tesnekdeḍ neɣ ad d-tefkeḍ akka tabadut n tala, ansi d-tekka, ansi d-yekka wawal tala? Tura ad d-nini aman sɛan azal meqqren ar Leqbayel. Qqaren-as awraɣ azegzaw, ttnadin fell-as, d netta, fell-as i bnant tɣermiwin, u d netta i d imal n talsa. Donc, aman-agi kkan-d seg uganuyen, neɣ si lebyur, kkan-d si lanat, neɣ kkan-d seg yemdunen, rran-asen azal Leqbayel, donc wwin-ten-id, kanalizin-ten, xedmen les réservoirs, nezmer ad d-nini d isariǧen, neɣ les réservoirs, xedmen les réservoirs, ɣummen-ten, d win umi qqaren tala. U tala tettili di ṭṭerf n taddart, d nettat i d agens n ttɛebga, neɣ le centre de gravité, xaṭer tettarra limala, neɣ nezmer ad d-nini d timiṭ, tesway taddart uqbel talalit déjà, c'est un cordon ombilical, donc am akken tameṭṭut tekkes tawaṭṭḍa i ṣṣebyan-is, tala ur tettekkes ara aman-is i win i s-ihwan ad iruḥ, ama d aɣersiw, ama d aɣersiw neɣ d lɛebd, neɣ d inebgi. U tala tuzga-d di ṭṭerf n taddart, xaṭer rran-as azal, tesɛa lḥerma, win ara ḥemmlen ttarran-t di ṭṭerf n taddart. Timetti taqbaylit d tin yettakken azal meqqren i wayen i s-d-yezzin i twennaḍt, neɣ l'environnement. Mass, dɣa ma neqqim kan deg iɣbula n waman neɣ les sources d'eau, nettaf-d dakken llant tliwa yesɛan ismawen, akka? Akken daɣen yal isem yesɛa anamek. Nettaf-d daɣen ismawen, ttarran-asen ismawen iɣersiwen, amedya ad naf tala n wuccen, neɣ imɣan, ama ad naf tala iɣanimen. Wayen akk i s-d-yezzin ismawen n twaculin, ismawen n wadgan, irkelli, aya daɣen amek d-yettili wayagi, ma tzemreḍ akka ad ɣ-tesfehmeḍ ayagi? Wagi ad yili cwiya n wawal meqqer fell-as, axaṭer ma ass-agi lecɣal-agi kecmen di tɣerma-nneɣ, donc taɣerma ass-agi ma ncebba-tt ɣer ttejra neɣ s aseklu, iẓuran-is ad yili d idles. Iẓuran-agi ilaq ad wten di lqaɛa, ad ten-nessew, s wacu ad ten-nessew? Ad ten-nessew s wayagi i d-ǧǧan imezwura akk-nni, ad sen-nbedd, d win i ccɣel i d l'engrais, ad nini d l'engrais. Donc, ma ad ten-nessew, ad wten di lqaɛa, mgal aḍu-agi, la mondialisation i yellan, i imeḥqen les civilisations, akked ad nessaki, neɣ mgal tasuta-agi-nneɣ tajdidt, ara yeṭṭafaren s tisselbi, mebla ma ḍefren aẓar-nsen. Tura ad nekcem dagi, deg wayen ay awen ccɣel-agi, deg wawal-agi d-nniḍ la toponymie, neɣ l'hydronymie. Donc, l'hydronymie d ismawen imekwan n waman, neɣ ad nesseddu tiliwa-agi deg-sent. Donc, fkan-as-d ismawen, mi s-fkan ismawen wagi, ilaq ad nesseḥbiber fell-asen, ur ttbeddilen ara, mi ara s-ttbeddilen i tliwa, ad ṭṭfent ismawen, s wagi yeqqim uẓar-nneɣ, s wagi d tanagit, ɛilin d tanagit. Donc, llant tliwa umi semman s yismawen iɣersiwen i d-sɛeddin dinna, amedya, tala n wuccen, tala n tsekrin dinna dagi ɣur-neɣ, di taddart-nneɣ, tella tala n tsekrin, di tala n yilef, llan daɣen s yisekla neɣ s yimɣan i llan dinna, ama ad d-tiniḍ tala n tulmut, tala iɣanimen, am akken daɣen s lǧiha n wayeg tella tala-nni, d tala n wadda, neɣ d tala ufella, neɣ d tala umalu, am dinna nesɛa ɣur-neɣ, neɣ s yismawen n wigad d-ifkan tiliwa-nni, ama ad d-tiniḍ tala n Umdun n Ɛli, neɣ Amdun n Ɛli U Sliman, neɣ tala n Ɛli, neɣ tala n kada, fkan-asen s yismawen. Am wakken daɣen semman s lǧihat i d-yusan dinna, s lexlawi, neɣ s les terrains yellan dinna, ama ad d-tiniḍ tala-agi xedmen tajdiṭ, tala Ugni n Sser. Dɣa, am akka ara d-twalim, aql-aɣ di tala n Yifran. Mass, ass-agi fkan ɣer tegnit-agi, nerza-d ɣer dagi. Lmend n wayagi, ma tzemreḍ akka ad ɣ-d-tesfehmeḍ acimi i s-rran isem-agi tala n Yifran? Alors, llan sin inumak ɣef yisem-agi, ata tala n Yifran, marka-d melmi i tettwaxdem, melmi i s-ɛawden, akked melmi i s-ɛawden tikkelt taneggarut. Semman-as tala n Yifran. Donc, inamaken-nsen tesɛa sin. Nnan-ak imezwura, nnan-ak d les grottes i yellan dagi, qqaren-as ifri, neɣ le pluriel-ines, isem-is asget neɣ asget-ines, qqaren-as ifran. Donc, syenna zeɛma semman-as tala n Yifran, meḥsub d ifran d imerjan-nni, ttɛemmiren-tt s uqba. Llan wiyaḍ i k-yennan, imi teɛzel, ma ad d-tiniḍ tala i yeffren, teffer. Donc, amyag iffer, donc teffer tala-agi, semman-as tala n Yifran. Donc, sin inumak-agi. Ma fehmeɣ deg imeslayen-ik, dakken qqaren-as tala n Yifran, acku teffer ɣef taddart. Teffer ɣef taddart, xaṭer win ara ḥemmlen, tteffren-t ɣef tiṭ, ur t-ẓerren ara, ɛezlen-t i taddart. Akka i tella zik tliwa. D'ailleurs, ma teṭṭfeḍ, ma twalaḍ, tala n Yifran teṣbeḥ-d dagi, tala n Wallar teṣbeḥ-d di la frontière neɣ s anda di ar Tmegnunin, tala ufella, tala n wadda teṣbeḥ-d à la frontière, wwin-at isem-is deg Iɣil Mimun, tala-agi, wwin-at isem-is qqaren Amdun n Ɛli U Sliman, teḥḍer, tessa-d di la frontière, wwin-at ɣer Larebɛa. Donc, presque txeddmet di la périphérie. Mass, ma neddem-d tala d idles s timmad-is, anda d-nettaf deg-s tarda iceṭṭiḍen, taḍuṭ, lexḍubga n tullas, ferru n temsal n tlawin. Ma tzemreḍ akkagi ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef wassaɣ yellan gar tmeṭṭut d tala? Tura qbel ad naweḍ s assaɣ-agi ar tmeṭṭut akked tala, puisque d ayen d-icudden ɣur-s, ad nini tala amek tella. Donc tala, au départ, tella d lɛinṣer, yettruḥu ttkanalizin, umbeɛd bnan-as réservoir, bnan-tt, ssufɣen-d tiberninin. Bac ur d-qqaren ara aman, sseḥbabren ɣef aman. Donc mi xedmen tiberninin, ferqen tiberninin, tigad tilawin weḥd-s, tigad n zzwayel weḥd-s, tigad n yergazen weḥd-s, wa rran-as un trop-plein, qqaren-as acercur, bac ur teṭṭerḍiq ara. Wi di tala-agi, yella wayen d-icudden, qqaren-as les annexes. Donc cudden-d ar tala, yella umraḥ neɣ ssaḥa, dagi ttawint-d tilawin iceṭṭiḍen, asmi ulac aman, ssirident dagi iceṭṭiḍen, ssirident taḍuṭ, ferrunt taḍuṭ dagi, ttawint-d taḍuṭ, ttawint-d, ssirident tizemmur-nsent dagi, ad s-kksen akk ayen irefḍan-nni. Daɣen, yella umkan dagi, à côté, lukan ur ggilen ara, ad nruḥ ɣur-s ad t-nwali, d iḥḍunen, d imerjan, neɣ am imdunen, d iḥḍunen, xedmen ccɣel lajar, neɣ am tecmuxt, ttarran deg-s, ttawin-d, ma terkeḍ tmeṭṭut deg uxxam, di tberkect terkeḍ azemmur-ines, ad t-id-tawi, ad izizzel, ad yili deg useksut, winna acelban-nni, ad t-id-tawi, ad t-tessendi deg iḥḍunen, am wakken xedmen ssendayen deg uxxam daxel tberkect s tɛekkazt, ad tessendi, ad tekkes acelban-nni, bac ad teẓẓem zzit-ines, ad t-id-tawi. Wi tameṭṭut di tala, tettissin, tettxalaḍ tilawin meqqren, d lakul, d aɣerbaz, c'est un centre de formation, ta temmal-ita, tettṛebbi-d tala, en même temps tala deg-s i tella lexḍubga, din i ttissinen daɣen ur tteffɣent ara tullas imir-nni, ttemyussanen, u tala tesseḥfaḍ, d laman uḍelman, tesseḥfaḍ, tettṛebbi, tesɣar. Mass, ma neqqim kan dɣa dima di tala, ay dɣa ahat akka tala tesɛa isuḍaf neɣ les lois? Tura, akka. Zzman, ẓad, c'est un droit coutumier di Huddar, donc di Huddar ttarran leqwanen. Ladɣa tala. Donc, rran-as aɛessas tala, aɛessas tala, d netta i yessokupin di tala, netta i ixeddmen nnuba, netta i yettqaɛidin, netta i yezlin tiberninin i yellan. Donc, rran lɛaddat, si kra n lɛaddat ad d-nekkes kra, ur ilaq ara ad tesxeṣreḍ aman. Donc, ma tesxeṣreḍ aman, ad tettwaxeṭṭiḍ, tu seras amendé, ad txellṣeḍ une amende. Daɣenni, ad tawiḍ kan lqis-ik n waman i k-ilaqen, surtout deg iḥuman, ma yella xuṣṣen waman, ad tawiḍ kan ayen i k-ilaqen, 4 litrat i uɛeggal. Donc, en même temps, ur tettacareḍ ara tibeddiyin timecṭaṭaḥ neɣ tiqraɛtin timecṭaḥ, donc c'est 10 litres tettawiḍ. Entre-temps, ad tḥadreḍ iman-ik, ur tezzazzareḍ ara même zzwayel, rran-as azal, ur tezzazzareḍ ara zzayla-k ɣef ad tesseɣliḍ yiwen, ur trekkbeḍ ara zzayla, rran-as même i uɣersiw, fkan-as azal, fkan-as azref-ines, ur ilaq ara trekbeḍ, ma yali yewwi-d, yeččur-d, iɛebba-d. Tfehmeḍ? Akked daɣenni, Rran tikwal lexḍa bac ur ttɛeddin ara wagan yettawḍen, ur tettɛeddiḍ ara deg ubrid tala, ad tettɛeddiḍ anezga nniḍen, siwa ma truḥeḍ ad tagmeḍ, mačči din ad tawiḍ tettarraḍ. Donc rran azal, rran lḥerma i tilawin, rran lḥerma i kullec. Dɣa a Mass, ma neqqim kan deg wayagi, ahat akka tilawin d yergazen ttagment deg yiwen wadeg, neɣ deg yiwen lweqt? Ttagment deg yiwen lweqt, nnuba n yergazen weḥd-sen, nnuba n zzwayel weḥd-sen, nnuba n tilawin weḥd-sen. Donc tella la mixité di tala-nneɣ. Win am yinin ulac la mixité, ttemyilin, normal, tella la mixité, donc ad yagem urgaz, ad yagem tameṭṭut, kul yiwen deg umkan-is, s lḥerma-ines, wala wa s tala, wa ad as-nerr tajmilt dɣa i Muḥ At Belɛid, ad t-yerḥem Rebbi, xalti, d amɣar, d ameqqran, illa toiletteur, yessirid lmeytin, illa yettedden, illa yeṭṭef tala, asmi tt-iṭṭef, d netta i la d-yenna, yesqam s lḥerma, d argaz n laman uḍman, ad tefkeḍ tameṭṭut ar dagi, ur tettagadeḍ ara, d argaz yewwi wawal d asawen, ad t-yerḥem Rebbi. Mass, ma nerra lwelha-nneɣ ɣer waman n tala, akka, qqaren-d dakken sɛan ddwa. Zik, aladɣa warrac imecṭaḥ, ma helken tawya, akken daɣen imeqqranen. Qqaren-d at zik-nneɣ, neɣ imezwura-nneɣ, amuḍin yettruḥu ɣer tala akken ad d-yawi ddwa. Awal-ik ɣef wayagi. Yella yinzi-agi, qqaren win ibɣan ad d-yawi ddwa, ad iruḥ ar tala. Yekka-d seg waman-agi, donc aman n tliwa mxallafen, llan aṭas les sortes deg-s. Llan aman ḥlawen, llan aman ḥercawen, llan aman yettdawin. Ma ad nini ḥercawen neɣ ḥlawen, on parle des sels minéraux, les sels-nni yellan dinna, les éléments yellan deg waman-nni. Donc ass-a, llan wigad yettdawin le côlon, llan wigad yettdawin tigeẓẓal, llan wigad yettdawin tawla, llan wigad yekksen lḥebb, ad tcucfeḍ yes, ad yekkes lḥebb, neɣ ad yekkes l'eczéma, neɣ ad yekkes anat. Donc aman-nsen ttagmen-ten, c'est un ddwa, c'est des thérapeutiques, xeddmen, c'est de l'eau médicinale. Tislit ad temsebɛayam, tettruḥu ɣer tala akken ad d-tagum. Ad d-tagum lfal yelhan, akken daɣen ad tessirem i lehna. Mass, awal-ik ɣef wayagi, ɣef teslit i d-ireǧǧun ɣer tala, ass n sebɛa wussan. Tura tala ur texdim ara kan i tdamsa, donc tala tesɛa les rituels, tesɛa insan-ines, seg yinsan-ines, d tagi, donc tameṭṭut ma tessewṣel sebɛayam, ttaken-as sebɛayam i teslit deg uxxam, am akken qqaren, donc ad twali akk axxam-is amek qeddcen, amek xeddmen, donc ad twali amek ara texdem. La première sortie-ines, neɣ ma teffeɣ, tawaffɣa-ines tamezwarut, ttawin-tt ar tala, donc la première tâche ara texdem, c'est ad d-tagem, ad tawi asagem. Ma taweḍ ar tala, donc déjà ad twali, ad teffeɣ ɣer le monde n berra, ad twali akk lɣaci, ad twali wigad yellan dinna, tagi yiwet. Tis snat, ad twali amek ttagmen. Tis tlata daɣen, amek ad tqerreb, ad tesfillet, xaṭer Leqbayel sfilliten i wayen yelhan, sfilliten, ad tawi iftiyen. D acu-ten iftiyen-agi? Qqaren-asen d lḥaǧa ifettin, d lḥaǧa yettgunflin. Donc c'est des légumes, légumes ttgunflin. Seg-sen ad tawi ibawen iquranen, ad tawi lḥemmeẓ, ad tawi leɛḍes, ad tawi lubyan-nni umi qqaren mleɛyun, d wigad akka ad tawi, ad ten-tḍeqqer dinna, i wakken acu d lmeɛna-nnes, zeɛma ad tefti, ad tesɛu dderya, ad tesɛu aṭas n dderya, ad tefti, qqaren-asen ufti. Wa ad tefk i uqcic, ad tefk i uqcic ad isew, mi k-d-tenniḍ, ad tefk i uqcic ad isew, xaṭer Leqbayel sɛan akka, ssaramen, neɣ sɛan lfal-agi, ma ad tesɛu aqcic, zeɛma ad tesɛu aqcic d amenzu, axaṭer nekkni ɣur-neɣ imir n zzman, ɣef iɣallen kan i nettkel, nefka azal meqqren, neɣ argaz d azamul, ɣef teqrurt, zeɛma ad tesɛu aqrur, tura yekkes lfiraq-nni, tura ulac taqrurt akked uqrur. Mass, ma nuɣal ɣer umezruy n tala, ma tzemreḍ ad ɣ-d-tefkeḍ agzul amecṭuḥ ɣef tala n Yifran? Atta dagi tala-agi-nneɣ, tala-agi-nneɣ d amedya, neɣ c'est un échantillon. Donc zzman tella ddaw-agi deg iɣzer, umbeɛd en 1837, donc le commissaire Raymond di Fort National yefka-d tlata tliwa i lɛerc n At Ɛisi. Yiwet yefka-tt-id i Tgemmut Ukerruc, Lbur Waɛli, yiwet yefka-tt-id i Tewrirt Musa Waɛmer, Lbur, akked tala-agi-nneɣ, tala n Yifran. Asmi tt-id-yefka, ɛawden-as, sulin-tt-id ar dagi, donc xedmen-tt, ata dagi ad twaliḍ, en 1937. Donc en 1937 i d-yefka ana dagi, ata ɛawden-as. Umbeɛd tettɛawad si ar dagi, ad as-ɛawden, lḥal akal-agi, d les Kebbal i t-id-yefkan, Ɛmer Kebbal i t-id-yefkan, fkan-t i taddart, umbeɛd bnan-t dagi, u bnan-t les maçons-nneɣ. Donc c'est une entreprise italienne, as-d-ɛawdeɣ. Donc nitni i tt-ibnan tagi d Badaracco, yewwi-d sin les maçons n taddart-nneɣ, yiwen Muḥend Saɛid Ɛikuc Kasi, yiwen d winat Ḥmed Iratni, winat Iratni, baba-s n Ccix Lmḥat Ɛli, donc nitni i tt-ibnan. D acu Iṛumyen, dagi tura, ilaq ad d-nini, beddlen-as tura tagi, u ilaq mačči akka i tella, tesɛa la symétrie, donc yella umkan dagi, ixdem dagi i zzwayel, yella umkan dagi, ixdem i zzwayel, ad kecmen zzwayel, la tberninin dagi tilawin. Donc tiliwanin-nni fkan-asen la typologie. La typologie, c'est-à-dire ad tettwaliḍ ad teẓreḍ tala mbeɛd. Atan, donc, ils doivent si talɣa-ines ara testeɛqleḍ, si talɣa-ines ara testeɛqleḍ belli d tala. Alufan, kul taddart ad tesɛu la topologie-ines, ad teẓreḍ di tala n At Buḥi telliḍ, neɣ di tala n Tewrirt, neɣ di tala taddart nniḍen. Akken ad nesseḥbiber ɣef wayla-nneɣ, yessefk fell-aɣ ad s-nerr azal meqqren, ama s tira, ama s inadiyen, akken ad yeqqim i lebda. Mass Ɛli, lweqt yettazzal, nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-agi, awal-ik n taggara. Tura uqbel ad d-iniɣ awal n taggara, xedmeɣ tiɣri akka tamecṭuḥt. Donc, ad d-fkeɣ ciṭ-agi walaɣ, ad d-iniɣ belli ma ɛawden i tliwa-agi, ma as-d-ɛawden la restauration, la réhabilitation, donc il va prendre en compte ad seqsin imusnawen, les architectes, neɣ ad seqsin anat, alufan ad teqqim akken tella, axaṭer ur neqqen ara ismektiyen n leɛbad, ur neqqen ara les souvenirs n lɣaci, donc tala-agi alufan ad teqqim akken tella, ad beddlen allalen, les robinets, neɣ les pompes, neɣ ḥaǧa, mais lḥaǧa les façades ad tt-ǧǧen akka. Entre-temps, ad sya ar dagi, ilaq ad ttnitwayen tiliwa-agi-nsen, wa ad bedden fell-as, ad s-asen lɛessas tala, ay asen ɣef ur tt-ssexṣaren ara, wa ad ttnitwayin, wa ad ttawin le chlore, ad ttawin mačči am zik d lǧir, tura yella les galets de chlore, ad d-awin les galets-nni, en même temps ad ttnitwayin sya ar dagi, wa ad sbeɛden l'assainissement fell-as. Akka, d aseḥbiber ɣef tezmert n yimdanen. Akka. D aseḥbiber ɣef tezmert n yimdanen. Tura ar taggara-inu, ad kem-snimreɣ. Ferḥeɣ aṭas, aṭas s tmeɣrit-agi. Menniɣ-am afud igerrzen, igerrez leqdic-agi-inem. Nefreḥ sagi si taddart-nneɣ, atan teffeɣ-d yiwet tneɣmast sɣur-neɣ. D tikkelt tamenzut, nefreḥ yis-m, afud igerrzen, aql-aɣ deffir-m. Melmi d-testeqsaḍ fell-i, ciṭ-agi n tmusni sɛiɣ, aql-i akked-wen ad d-fkeɣ ayen sɛiɣ. Tanemmirt s tussda, a Mass Ɛli, nekkni nefreḥ yis-k s waṭas. Tanemmirt tameqqrant daɣen ɣef yakk isallen-agi d iwellihen i d aɣ-d-tefkiḍ. Tanemmirt daɣen ɣef tiɣri-agi tefkiḍ akken ad nesseḥbiber ɣef tezmert n yimdanen. Ssarameɣ d akken i tedwilt-agi Tigmi, ddeqs n yisental ara yilin nekk yid-k, aṭas ara yilin. Tanemmirt tameqqrant. Ad wen-ibarek Rebbi, afud igerrzen.